Kaze bakunzi ba Bedonora TV kuri ino shene yanyu. Uyu munsi mu majambo make tugira tuvugane bya bindi nyene bidufasha ko ingo zacu, imiryango yacu ibandanya kubaho mu munezero, mu mutekano, mu mahoro no mu rukundo no kugira amagara meza. Birakenewe kugira vyose bikunde. Rero dushaka kuvugana ku camwa citwa ivoka. Bamwe bavuga ivoka, abandi bakavuga imvoka, bivana n'ahantu n'ahandi. Ica mbere nuko idufasha kwinjiza ibinure ataco vyonona ku mutima canke mu mubiri wacu. Ego, bayita bon cholesterol, kandi yo nyene ikaca yica ibinure bibi, ivyo bita mauvais cholesterol. Ni ukuvuga iri n'akamaro. Igaca ifasha ubwa kabiri indya twafunguye zigahingurwa neza n'umubiri wacu. Ego, kuko ifise ico bita fibre nyinshi cane, bigatuma no gusohoka vyoroha. Ego, gukura imyanda mu mubiri. Ica gatatu ni ifise vitamine nyinshi cane, nyinshi cane kandi nziza gose. Aha twovuga vitamine E. Vitamine E mu bisanzwe ifasha abubakanye kurondoka. Ica kabiri, ikabafasha kugira akabiri keza. Ica gatatu, ikabafasha kugendesha neza amaraso mu mubiri, ku murindi w'amaraso ukagenda neza, kandi n'amaso agasukurwa akamera neza, akagira amagara meza. Vitamine yindi ni K. Iyo nayo ifasha cane cane mu kuvuza amaraso. Iyo nk'umuntu yakomeretse, amaraso akavura vyihuse atangorane. Hariho na vitamine C. Vitamine C murazi yuko ifasha cane kuri ico bita immunité, ni ukuvuga abasoda bo mu mubiri baca baba benshi, bakagira inkomezi kurwanya indwara zimwe zimwe zoba ziriko zishaka gutera umubiri. Kandi vitamine C iragabanya uburuhe mu mubiri, kandi igatuma haba na cicatrisation nziza. Ni ukuvuga umuntu iyo yakomeretse canke iyo yavunitse, bigatuma igufa ryiyunga vuba kandi igikomere gikira vyihuse. Harimwo na vitamine B5. B5 nayo ifasha guhingura inkomezi mu mubiri. Ego, mu mubiri, kandi nayo nyene ikasubira ikafasha cane mu guhingura canke mu gusente, niko nobivuga, mu guhingura ama hormone amwe amwe bita stéroïdienne. Harimwo na vitamine B6. B6 nayo ikaza kudufasha guhingura ico bita ama globules rouges, nivyo bigize amaraso. Ni ukuvuga murumva yuko ari ikicamwa ciza cane, kandi hakaba harimwo n'ico bita folate B9, nayo ifasha nk'umwana akiri mu nda kwa nyina, igahingura imitsi ku buryo haba umwana ashobora kumva vuba, akagira sensibilité, akagira n'ubwenge. Ivyo vyose birimwo, kandi niyo igira synthèse y'ico twita ADN na ARN. Ivyo nivyo bigize mu bisanzwe umuntu, nivyo birimwo mu gutandukanya umuntu n'uwundi. Yo nyene igasubira, folate B9, igakomeza amagufa, igatuma n'umubiri wacu akabiri kamera neza, agakoba ko ku mubiri, kandi igafasha no kwongereza inkomezi mu basoda bo mu mubiri. Ico cari ica gatatu, ni ukuvuga harimwo vitamine nyinshi kandi nkenerwa pe. Ica kane, ni nziza cane ivoka kubw'umutima kuko irimwo ico twita potassium. Potassium, naho bavuga abahinga yuko mu mihwi harimwo potassium nyinshi, ariko vyagaragaye yuko ivoka ifise potassium nyinshi, kandi iyo potassium nifasha mu kuringaniza umurindi w'amaraso mu mubiri w'umuntu. Ni ikintu gikomeye cane. Ica gatanu, nuko ifise ico twita ama effet antioxydant, ni ukuvuga irinda utu duhimba duto duto twise cellule canke twitwa cellule dukoze umubiri gusaza, kandi ikarinda imibiri yacu n'indwara z'igihe kinini, ivyo bita ama maladies chroniques. Ni ukuvuga ivoka ni icamwa ciza cane. Ubwa gatandatu, idufasha kugira amaso amerewe neza, kuko kubera irya vitamine E twabonye yuko irimwo, urumva amaso yacu aguma afise amagara meza, niko nobivuga, kubera muri mw'ivoka harimwo ivyo twita ama antioxydant, harimwo lutéine na zéaxanthine. Ivyo n'ama antioxydant akomeye cane kubwo kubona. Icindwi, nuko isubira kandi ikadufasha ku bukomezi bw'imishatsi yacu no ku rukoba rwacu, kubera misi yose nk'uko twavyumvise irimwo vitamine E na vitamine C, kandi arivyo bituma aka gakoba kacu kamera neza n'imishatsi igakomera. Ic'umunani, nuko murabizi yuko akarasiyo gatubutse abantu tunezerwa, ni ukuvuga harimwo ivoka n'abana barahaga vuba, barahaga pe. Nawe uzoshake uvyirabe ko wariye ugashirako akavoka, bica biba vyiza cane. Abantu bize muri internat murabizi yuko harimwo akavoka bica bikunda. Ic'icenda, akaba ari naco ca nyuma, nuko igabanya ububabare n'uburibwe mu mibiri yacu. Nk'abantu bakunda kurwara ibintu vy'ama arthrite, birya cane cane ibintu bisa nk'ivyozana ububabare mu mubiri, mu bisanzwe ivoka igabanya ububabare mu mubiri. Ego, hanyuma inyuma y'ivyo, amababi y'ivoka nayo ubwayo afise igikorwa kinini cane, kinini gose, kuko ubwayo agabanya amazi mu mubiri, akagabanya n'umunyu mu mubiri. Murumva ko ari ikintu ciza cane, ni ukuvuga bica bituma umuntu atagwara hypertension. Iyo uyafise uyateka nk'icayi, kumwe kw'icayi. Sinovuga ngo fata amababi aya ku maritiro aya, ariko kubera atangaruka mbi afise, nibaza yuko uko uyafise woyateka ukayanywa. Ikindi naco, ifasha cane, aya mababi afasha cane mu kugabanya ama infection, yaba ayo mu mubiri, yaba ama infection amwe mukunda kumva bavuga, ama infection urinaire. Ego, aragabanya cane kandi agatuma n'urugezo rwiza rw'isukari ruba mu mubiri. Uriko urayanywa, urumva nk'abantu bariko barakura, si ngombwa ko munywa isukari, kuko indya nyinshi dufungura zirimwo isukari, ibintu hafi vyose turya vyinshi birimwo isukari. Si ngombwa ko tuza turanywa isukari kuri twebwe turiko turakura. Hanyuma kandi agasubira agafasha mu gusohora neza ibicafu mu nda, akatuma umuntu ata bigatuma umuntu ahagarika niba yariko aracibwamwo, birahagarika gucibwamwo, kandi bigatuma umuntu atumva yuko afise mu nda hariko haravyimba. Eka nuko bigatuma kandi umuntu agira agatiro keza cane. Rero ukayaronka uzuyanywe nk'icayi, ego, azokugirira akamaro kanini mu mubiri. Ivoka, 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 tuyirye, tuyigure, tuyihe abandi, nuko Imana ibahezagire. Imana ikomeze kuduha amagara meza. Murazi yuko ikiganiro giheze turasenga kubw'icubahiro c'Imana ibane natwe mu ngo no mu vyo dukora no mu vyo turya. Mana, urakoze, nuhabwe ishimwe n'icubahiro kuko niwe wavyirondereye. Urakoze kandi kuri uno munsi uduhaye kuba turiko turavuga bino bintu tunavyumva. Turakwinginze, ngwino duhezagire tuvyumva, unadufasha kubitahura, kandi Yesu uduha n'amagara meza mu miryango yacu. Papa, turakwinginze uze no mu mibiri yacu uduhe amagara meza, utugirire neza. Burya umuntu yaronse indya hariho igihe abura amafaranga yo kugura ivoka, navyo nyene turabisavye Imana kuko ari wewe utanga indya, muremyi wa vyose. Urakoze cane, urakomeza ingo zacu, amahoro, umutekano, umunezero n'urukundo bihabe, ni mu izina rya Kristo Yesu, amen.